Pro 4 FM, suara budaya Banjar. Pastikan channel kamu hanya di Pro 4 FM 87,7. Hadir setiap hari dengan beragam acara. Dapatkan informasi pendidikan, agama, budaya, serta hiburan. Pro 4, Suara Budaya Banjar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pro 4 FM, Suara Budaya Banjar, dangsanak Pro 4, kita jumpa lagi pada malam hari ini dalam acara Madihin Syair Bakisah. Edisi hari ini, hari Selasa, tepatnya di 6 Agustus 2024. Nah, dangsanak Pro 4 sabarataan, malam hari ini kita sudah kedatangan narasumber kita pada malam hari ini bersama Bapak Haji Anang Syahrani. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nang kaya apa habar pian malam hari ini, Pak? Alhamdulillah, sehat walafiat, walaupun pina payat. Nah. Yang penting kita tetap diberikan kesehatan sabarataan, Pak lah. Iya. Seminggu kemarin kita kada siaran lah. Inggih. Pas ulun di Bogor semalam tuh. Nah, Iya. Jadi, alhamdulillah malam ini tatamu pulang kita. Tatamu lawan pendengar kita sabarataan. Nah, ini musimnya ini pina nang siang pina panas lah. Sorenya muru, lalu humap. Nah, ini. Limbahnya humap, malam kedinginan pulang. Bujur banar. Ini mun kada tahan nih ini Acil Imun. Bisa kuyuhan pulang. Bujur. Harus tahan-tahan banar nang ngarannya Acil Imun tadi tu lah. Acil Imun tuh harus dikuati ta, supaya tetap anu wigas jirang. Nah, bujur, inggih. Dan malam hari ini topik kita yaitu iblis nang cakah jar. Iih, kisah nang bahari-bahari kita ungkai. Nah, Acil Helda ai lah. Supaya menjadi pembelajaran. Nah, bujur banar. Nah, kita nang ini, nang ngaran makhluk nang ini, artinya apa-apa tuh dititipakan Tuhan. Karena bila sampai waktunya diambili, nah, lalu limbah diambil tuh dipariksai. Limbah dipariksai, bagus kada pinjaman tadi atau hancur di tengah jalan kah? Nah, jangan pulang. Jadi ini sebelum kita memadihinakan, kita kisahakan dahulu. Nah, cakah nang itu kan bahasa Banjar tu pina harat. Inggih, harat lah. Sombong. Inggih. Sarabanya inya tu pang nang papahaharatnya. Di kampung tu inya ampunnya. Di mana haja inya tu pang paiyanya. Nah, bahasa Banjar tu ada pang nang kada tabuat lah, tapi lain Banjar jua pang dah ai. Apa nih itu? Indemus ya. Apa tuh indemus tuh? Indah musti. Nah. Inggih, bujur gitu, indah musti jar kita. Indah musti. Nah, itu bahasa Banjar kah dah atau umpamanya itu sarapan aja kah? Nah, modelnya tuh model mencangkok-cangkok tuh nah. Inggih, iya. Tapi kalau pina musti itu memang Banjar tuh. Nah, pina musti. Jadi nang ngaran iblis nang ini dah ai bahari ini makhluk Tuhan nang paling taat. Nang baibadah bahkan kurang labih 6000 tahun. Hitungan akhirat kah atau hitungan dunia kah lah, menurut Sohibul Kisah nih. Inya ini mengabdi lawan Tuhan. Nah, tapi karena waktu itu sorangan aja inya, kadada saingan. Kadada lagi nang pina nang dihirii itu nah kadada. Inggih, kadada. Lalu Tuhan ini handak menciptakan manusia. Nah, manusia nang bangaran Adam. Lalu ditiupakan roh, roh insan tadi kepada Nabi Adam tadi. Lalu ingkas kisahnya tuh disuruhlah sujud. Inggih. Sujud itu kada menyembah pang lah, penghormatan. Lawan artinya makhluk nang hanyar. Nah, limbah nang itu seluruh malaikat barataan sujud. Inya ni padahal urang nang 6000 tahun tadi sudah apa ngarannya mengabdi lawan Tuhan. Bayangkan dah amun kita kan sampai 6000 tahun. Nyata ai. Inya 6000 tahun baibadah. Tapi karena inya merasa cakah, merasa harat, merasa inya itu punya kalabihan daripada urang nang kada kawa dituruti urang, ujar inya nih lah. Lalu inya bepadah, unda nang ini diulah Tuhan dari api. Lihati pang sifat api itu nah, harat kalo. Nyawa ini dari tanah. Tanah tu kan pina kada tapi bagus. Iya. Menurut si, menurut anu tadi si iblis tadi. Inggih. Nah, tapi iblis ini kada memandang tanah, api, angin, banyu. Itu ciptaan Tuhan sabarataan, dai. Nah, inya merasa sabuting nih itu pang nang paharatnya. Nah, alhasil sabarataan amal ibadahnya ini kada lagi banilai, dai. Kada banilai apa-apa, ujar kita tuh sia-sia ai. Dicabut Tuhan lingkaran rahmat. Nah, ini dai itu kuncinya, lingkaran rahmat. Jadi hidup nih rahmat, kasih sayang Tuhan. Apalagi dai bisi laki ngarannya Rahmat. Bah. Han. Pas banar tuh. Pas banar dai, kada ngalih lagi. Maikungakan sudah si Rahmat tadi. Saikungan. Nah, saikungan. Nah. Lalu sahabat Nabi nang juga khalifah nang keempat, Amirul Mukminin Sayyidina Ali karamallahu wajhah, sidin bapander. Ambillah palajaran di sidin, pangatahuan. Dari napa nang Allah lakuakan si iblis tadi. Nang inya baibadah sungguh-sungguh kepada Tuhan dalam waktu nang kada satumat. Panjang mana waktunya. Inya menyambah Tuhan, menyembah Allah 6000 tahun, kada diketahui pang. Menurut perhitungan tahun dunia kah ataupun tahun akhirat. Iya. Nah, namun kasombongan tadi, kacakahan tadi, kahaharatan tadi, kahaharatan tadi, rasa bangga tadi, menghapus amal ibadah inya. Nah, walaupun inya ini makhluk langit, parintah Allah berlaku bagi seluruh penghuni langit ataupun penghuni bumi, termasuk kita nang di Banjar nang ini. Nah, samunyaan hamba-hamba Allah nang taat kepada Allah tu bahati-hati lawan makhluk nang bangaran iblis nang ini. Ini bisa banar dai model kaya mahimungi itu nah. Iya. Kaya kita nang baibadah sembahyang kah, atau kita bajakat kah, atau kita apalagi nang badatang haji nih. Nah, datang haji sudah manawak iblis semalam di anu situ, di jamarat tuh semalam. Inggih. Lawan batu kan. Nah, jadi iblis tuh jangan dibawa bulik lagi kemari. Jangan, masa ditawak, tinggal haja. Tinggal haja. Inggih. Atau dikurung, ya Allah. Nah, jadi napa nang kita ambil karena kita ini basair bakisah. Nah, aku madihinakan dulu. Iya, silahkan. Nah, kena hanya basair, hanya bakisah urang dah. Ataupun pendengar kita handak bakisah jua. Nah, ayo, kawa jua. Apa-apa, nang pina sama kisahnya. Inggih. Belibis, belibis, burung belibis. Aha, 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 awan. Burung balibis bahinggap di nipah. Aha, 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 wan. Balibis awan, burung Iblis bahinggap di nipah. Aha, aha, aha. Lah bantangakan tali baluti. Assalamualaikum, salam nang pertama. Awan pendengar di mana haja berada. Malam ini siaran di angkasa. Pro 4 suara budaya, budaya Banjar ini nang tercinta. Bersama ulun Haji Anang Sahrani ini maurai kata. Dikawani lawan Ading Helda. Mudah-mudahan pendengar semuanya sehat badan, murah rezekinya. Mari kita ungkai, inilah cerita. Cerita Babulik dahulu ka awal pertama kali. Sabuting pantun tadi ulun maawali. Nyaman tahu makna atawa isi, damintu madihin seni tutur urang bahari. Bahari. Balibis ading bahinggap di nipah, bantangakan tali baluti. Kisah iblis ini urang nang cakah, kada paasian Tuhan Ilahi Rabbi. 6000 tahun inya baibadah lawan Tuhan, taat atau manyambah. Langit itu seribu kisah, orang nang taat penuh dengan maslahah. Lalu Allah berfirman atau bermadah, handak menjadikan seorang khalifah, mengelola alam ini nang penuh berkah. Tapi iblis rupanya pina cakah, merasa diri harat kada manyarah. Akhirnya dicabut itu seribu rahmah. Seribu rahmah. Lalu berfirman Allah nang penuh rahmat, seluruhnya awan malaikat, makhluk nang hanyar harus memberi hormat. Tapi iblis muhanya taangkat, Kada mau sujud dengan Tuhan nang penuh rahmat. Marasa diri cakah atawa harat. Akhirnya iblis hilang itu rahmat. Penuh dendam dalam diri nang penuh rigat. Dengan Nabi Adam dendam seribu laknat. Makanya perlu kita baingat-ingat. Marasa diri tercipta dari api. Sifat api memang panas sakali. Mahangusakan inya ka sana kamari. Musim kamarau harus bahati-hati. Karena sifat api menghanguskan jatlah diri. Ibarat panas inya manguasai. Kalau hati taisi lawan api, manyangit-nyangit jualah emosi. Kabanyakan uyah bisa jua darah tinggi. Urang mancangangi lain disikap lagi. Hawa nafsu ini manguasai. Parilaku iblis jangan diikuti. Pandernya ngalih, ujar urang sasat sakali. Banyak-banyak bajikir, baca kalam Ilahi. Sayyidina Ali itu sidin berpesan, hati-hati lawan ini makhluk Tuhan. Nang sudah dilaknat derajat dijatuhakan. Akibat cakah kada sing ampihan. Jangan sampai awan kita terjadi kawan. Kalau sifat iblis bersembunyi dalam badan, banyak nang hancur, banyak perpecahan. Hiri awan dingki, api dinyalaakan. Nah, dai. Jadi, Iya. Apa tuh, Da? Kisahnya, Da? Nah, jadi ini kisahnya urang nang cakah tadi. Iya. Nah, iri dengki jua. Nah, artinya iblis ini memberi pelajaran lawan kita. Jadi Tuhan tuh sebenarnya menciptakan makhluk itu semuanya ada hikmah. Di dalam Quran tuh ada rasanya ayatnya nih, anu, Da ai. Rabbana ma khalaqta hadza batila. Nah, tidak ada sebenarnya Allah itu menciptakan sesuatu tuh nang sia-sia. Iblis diciptakan Tuhan, jangan sangit kita lawan iblis. Iya. Tapi kita harus waspada. Kita pelajari sejarah inya. Oh, kita pinandu. Oh, ini handak mengganggu kita nih. Nah, lakas bebulik kita. Nah, artinya apa? Nang baibadah jua hati-hati. Jangan merasa nang pina banyak ibadah. Jangan kena di hadapan urang pina lain bacaan, Da ai. Membaca usollinya, nah, pina handak nang babacaan itu dibukai lawang dulu. Kita buka ai dulu nah. Mana suaranya lagi tadi han? Pina tinggalam nih. Inggih, sekali lagi bebunyi han kita angkat. Kita angkat, nah, tapagat am sidin. Pagat sekalinya lewat haja. Nah, ada pulang bunyinya. Ayo. Ayo kita angkat. Halo, assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Lawan Abah Sopian. Batamuan pulang, Pak Haji Anung Sahrani. Sama-sama dangsanak, kayapa Pelaihari habarnya? Seharianan hujan, Pak Anang ai. Alhamdulillah hujan pian, kami di sini humap. Bujur, panas. Han, Pelaihari ini rupanya tampiasnya. Masya Allah, hujan lah. Han, barokah banar pian nah, kami di sini kahumapan. Nah. Han, masing-masing kita merasakan anu nih lah, cuaca nih lah. Iya, iya, bujur, bujur. Inggih. Apa habar pian nih? Masalah siapa? Kabar baik aja nah. Baik. Kedinginan aja dulu jadinya. Oh, kadinginan. Nah, kami kahumapan. Inggih. Kaya apa di Panyipatan kah nih, di Ambungan kah? Hah? Di Panyipatan kah, di Ambungan kah nih? Kalau di Peliharinya. Oh, di Peliharinya, berarti pertengahan lah. Nah. Jadi masalahnya sudah lawas meninggalakan Panyipatan. Oh, makanya ulun nih lawas jua pang kada taelangi nah kula-kula. Kada diam di situ lagi, tadi Peliharinya pulang. Peliharinya pulang. Nah, alhamdulillah. Cuma artinya kan parak aja tuh, 20 menit kah bahari ulun lah tahu inilah. Jalan bagus aja kah situ tak. Jadi masalah cakah tadi lah. Si cakah. Nah, ya si cakah. Nah, apa nih menurut versi pian nah mendangar ulun? Orang sedikit saja ada cakah di hati kita ti. Nggih. Ujar tuh sok sudah neraka ya Allah. Nah, bujur jar pian tuh. Nah, kita mengisahkan ke seorang haji dulu nah, buka ke orang haji. Nah, orang datang haji nih bujur nih, berdatangan nih paling setengah bulan nih tuntungan nih. Kita kada kawa baca-baca di sana. Inggih. Kada anu aja. Kada tahasasat. Wih, mau diharat lah. Jangan harap kada kawa bulik. Kada kawa bulik. Hanyar baucap Abah Supian lah. Iya. Nah, kabul bujur di situ tuh. Ada kisah orang Pelaihari. Inggih, inggih. Pahajian Anggara nih lah. Inggih, inggih, inggih. Sidin tuh gawian di Pelaihari ini baingun sapi. Inggih. Jadi suatu hari pas sidin naik haji, Inggih. Kenapa dia anu tuh di Padang Arafah tuh melihat sapi. Eh lah. Palihat sidin tadi. Panglihat sidin. Kadang ada sapi di situ. Kada ada sapi. Lalu manggiring sapi itu kayak mambarak kah jar urang Banjar. Iya, mirit kayak tali itu lah. Iya, terus sampai ingat lagi lorong bulik sasat. Di luar pada area kira-kira tuh. Keluar area sudah jauh banar. Inggih. Abut orang mencari ke mana, orang untung petugas kawa mencariakan. Inggih, han lah. Ditampaiakan ngarannya tuh. Sampaiakan. Si cakah tadi, si cakah tadi lah. Sadar. Ternyata sidin ada tegawi nang tasalah di kampung. Oh, oh. Salahnya itu lah. Nggih. Sidin taambil sapi urang saikong. Oh, nya bagerumuk lah. Nang ngaran tacampur-campur lalu tabawa taumpat ke dalam kandang sidin. Inggih, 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 inggih. Kada tabulikakan ke ampunnya. Inggih. Lalu tabawa naik haji, lalu tabawa-bawa dosa di sana. Inggih. Nah, itu perlunya kita ti, ya kalau Inggih. Jangan tabawa-bawa dosa di kampung tu ka sana. Bujur jar pian itu. Nah, ini arwah abah ulun pulang nang kisahakan. Inggih. Jangan handak kisah becakah-cakah tadi. Inggih. Ulun tu memasani kan abah tu jaga kesehatan. Inggih. Lalu kita minta jagakan kan sebenarnya ada tetangga nang naik haji jua. Inggih. Anu paman ai, tolong jagakan abah dan mama ulun. Sidin tu masuk sudah 70 tahun naik haji. Iya, iya, iya. Lansia sudah lah, sidin lansia. Sekali sampai di situ napa? Iih aja kau jagakan jar sidin. Pokoknya aman aja abah ikam, mama ikam. Sekali sampai di situ malah nang dipasan itu garing nang dijaga abah. Artinya tapaling lah. Nah, Tapaling. Kalau bahasa ulun tuh apa supaya lansia nang menjaga nang muda kaytu nah. Ini nang tang itu kaya itu. Inggih. Jadi jangan kada boleh bapahan mulai di kampung udah pada pina musti. Mustinya tadi lah. Pina musti, ya lah. Pina musti tadi. Jadi abah tuh di sana tuh paling gagah jar bubuhan nang kakawanan sini nang tapaimbai haji tuh. Inggih, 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 inggih. Pokoknya sidin maangkat bendera, membawa bendera rombongan tuh sidin jua. Ih, sampai ke Musdalifah tuh, sampai menuju ke Mina tuh bendera tuh diarak tuh. Sampai sidin berkisah aku kawa beumrah tujuh kali sidin. Alhamdulillah, luar biasa sidin. Padahal ukuran kada mungkin ya kalau Kalau lihat fisik tuh kada mungkin lah, bujur tuh. Nah, itulah perlunya jar abah belajar ilmu hakikat. Nah. Jangan syariatnya aja dipakai, dipelajari. Bujur, bujur banar tuh. Nah, mun itu aja lah kisah sedikit kalau Inggih. Salah hilap ampun maaf. Helda, terima kasih waktunya, Helda. Iya, terima kasih Abah Sopian. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Han, versi sidin tadi itu cakah. Cakah. Pada waktu tulak haji. Bujur. Nah, aku ada jua, Da ai, kisah. Waktu itu, Da ai, anu, jamaah haji nih, nah, pina ada pulang nang membuka. Ayo kita bukai, Da ai, kada apa-apa. Pina rame kisah cakah nih, ayo. Ya. Halo, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nah, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Lawan. Salam, ya. Assalamualaikum, Pak Haji, Pak Haji. Waalaikumsalam. Lawan siapa nih? Sehat kalo pian lah? Sehat, alhamdulillah. Ini lawan Herman, Banjarbaru. Nah, Bang Herman kah? Pak Haji, ya. Di mana Banjarbaru, Man? Pon. Di mana pian Banjarbaru? Balitan. Oh, di Balitan kah? Bah, rancak terlewati kita nah. Ka Cindai Alus rajin. Inggih, bujur banar, anu. Ya. Napa ada kisah pian kah? Atau handak basair pian bisa jua. Atau handak basair. Kalau handak bamadihin pian bisa jua, ulun nang menggendangakan kada apa-apa. Tadi apa tadi anunya, tentang anunya tuh, anu, Pak Haji? Judulnya tuh Iblis Nang Cakah. Nah, mengisahkan sejarah bahari ja pang nih lah. Rame tuh atau anu. Inggih. Jadi tadi Abah Sopian bakisah, anu sidin, kuitan sidin naik haji. Nah, jadi ujar sidin tadi, sidin naik haji ini ada tetangga jua di kampung, karena abah sidin lansia, tuha, 70 tahunan kan, perlu di apa ngarannya, dikawani lah. Nah, didampingi, didampingi ngarannya. Sakalinya ujar sidin, sidin nang mendampingi itu nang garing. Nang didampingi wigas banar. Tapi tadi nang tadi itu ada pang taucap. Wah, tenang aja pian. Ulun kena nang menjaminnya, mau dia mendahului itu nah, anu, Bung Herman. Iya, anu, karena cakah tadi. Mungkin niatnya lo, Pak Haji lah. Nggih, cakahnya tuh ada, jaka badiam aja, ulun terima amanah pian. Mudahan ulun sehat, abah pian sehat. Atau yang ampunnya lo, Pak Haji. Nah, jadi nang itu, Bung Herman nih, kisahnya tuh artinya dahulu iblis tuh kan apa ngarannya, ahli ibadahnya. Kalau bahasanya lo, iblis tuh paalimnya, Pak Haji lah. Paalimnya, jadi kita jangan bapadah alim, ada lagi nang alim pada kita. Jadi apa, Nabi Adam dia anu diulah ya lo. Nah, 6000 tahun inya baibadah, Bung Herman ai. Iya, bujur, Pak Haji, ya. Nah, kemudian taat lawan Tuhannya, apa ujar Tuhan digawinya. Nah, waktunya soronganan, kata beda, kada ada kawan lagi. Pas ya disuruh, anu, disuruh Tuhan, anu, ada kawan sujud, Pak Haji lah. Nah, kada mau sujud. Nang lain sujudan. Tuhan aja yang hakun ya kan. Nah, ujar Tuhan, ulun lawan pian aja, bapa ulun makhluk. Habis sujudan lo, Pak Haji. Habis nang lain, malaikat nang lain sujudan. Iya. Inya aja nang kada. Nah, kada, inggih. Lalu inya bapander, ulun ni Tuhannya pian ciptakan dari api harat. Nang ini dari tanah, masa api sujud lawan tanah? Nah, itu bahasanya. Lawan ujar iblis ya lo, ujar jin ya lo, apa nih Adam tuh anum ujarnya kaya lo. Nah, aku ni tuha sudah, kaka tuha. Banyak dah anu makan uyah jar urang. Nah, makanya iblisnya darah tinggi juanya, panas tuh. Tapi ini kisah aja pang lah tambahannya. Nah, sambil anu, sambil bagaya, Pak Haji. Bagayaan kita, mun serius tarus kita kada rame jua pulang. Nah, jadi Abah Sopian tadi itu bagus jua sih, pengalaman artinya urang naik haji itu menerima amanah. Jadi kita kada kawa jua mendahului, Bung Herman nih. Nah, mungkin pian ada kisah jua nih, adakah kisah pian? Kisah ada kada jua pian di sana? Ada pang kisah ulun sedikit, Pak Haji. Ayo, boleh, boleh aja lanjutakan kisah pian. Nah, tentang haji jua nih, Pak Haji ya. Ya. Waktu itu lo anu nih, amang ulun tuh naik haji, din. Inggih. Jadi abah nih mantar din kan tuh nah ke bandara tuh subuh. Iya. Jadi sembahyang subuh abah nih kan. Inggih. Sempat lagi hidin tuh anu manulakakan amang ulun tuh nah. So tulak lah, kada usah manulakakan lah. Sekali hidin tuntung bedulu kan, sekali hidin anu berangkat dah pesawatnya. Tulakan sudah. Tulakan, kada sempat lagi man. Ya kan hidin kada bepasan gitu kan, lawan amang tuh, lawan ading hidin tuh. Iya. Sekalinya kan ini kan ada di hati nah, ada apa, ketinggalan tuh nah kan, bepadah tuh nah. Pasannya tertinggal. Imbah itu lawas kan, sampai bulik sekalinya pas amang ulun bekisah ke rumah. Napa jar? Nya ada abah di sana, inya anu sembahyang. Han, oh, alhamdulillah, han ditampaiakan lah. Abah ulun tuh. Ya, kada tahu aku, kada merasa. Kada merasa ke sana jar, tapi terlihat di sana. Iya. Artinya, di parak kiri ada deh, itu saya lain. Lain lah. Mbah diparaki. Pian pang julak ai jar kan lawan abah ulun tu nah. Itu jua pakai Pak Haji ai. Nah, artinya sidin itu handak manulakakan dangsanak. Anu, Pak, handak pamangan pian lah. Nah, ulun menambahiakan sedikit kisahnya nah. Anu, mauraiakan sedikit. Jadi maksudnya abah pian itu manulakakan dingsanak sidin, ya kalo? Inggih. Tapi berhubung waktu subuh sampai, sumbahyanglah sidin. Inggih. Nah, lalu kada sawat. Nah, ini rasanya ya kalo? Berangkat anu sidin tadi. Padahal abah pian ini handak menyampaiakan pasan. Iya. Tapi karena sudah tulakan, jam pesawat kan kada kawa ditunda-tunda. Sudah jamnya sampai. Tulaklah, lalu sampai ke Makkah. Pamangan pian tadi melihat abah pian tu sumbahyang. Inggih, ada ja sidin melihat tu nah. Melihat, iih. Nah, kalau menurut ulun nang kaya ini pang lah, anu, Bung Herman lah. Inggih. Artinya abah pian tu mendahulukan perintah Allah dahulu sidin. Bujur, inggih. Lalu niat sidin nang di dalam hati tadi disampaiakan Tuhan lawan dangsanak pian. Nah, artinya perkara hati ini, Bung Herman, kada kawa kita, Allah tu maha tahu. Nah, ulun ada jua bekisah nyambung dikit lah. Waktu ulun petugas haji. Nah, petugas haji. Waktu petugas haji itulah, ulun ni kauyuhan. Handak banar ulun ni sembahyang di muka Multazam tu nih, di depan Multazam. Multazam tu antara pintu Ka'bah lawan Hajar Aswad. Pada waktu sujud sunat itu, Bung Herman nih, kita nih padahal jauh sembahyang nih, taguring kita nih, taguring bukan guring. Mbah kita bebangun, sekalinya di muka Multazam. Nah. Ada apa jar ulun ni lah. Nah, lalu ulun kahu. Kada jauh lah, Pak Haji. Kada jauh. Asalnya jauh ulun tuh kan banyak urang kan. Inggih. Nah, kada mungkin ulun kawa menembus ngitu kejauhan. Nah, bangunlah ulun. Limbah ulun bangun, batal kan wudu ulun kan guring nih. Inggih. Nah, bawudu pulang, ulun babulik ai ke situ sembahyang pulang. Sakalinya kadada, ulun lewat tuh kadada nang mahalangi. Lancar. Lancar, macam lapang, Pak Haji lah. Lapang nah. Nah, karena ulun batugas ini, ulun mohon maaf aja, anu, Bung Herman ai. Ke Ka'bah Mekah itu lah, ulun empat kali ja dalam sebulan tuh. Inggih. Karena ulun melaksanakan tugas. Iya. Pas ulun kehausan, ada nang menjulung banyu. Inggih. Kemudian jam 3 ulun tawaf, handak makan kadada bejualan situ. Dijulungi urang lima bungkus nasi mandi nang ada daging lawan ayam tu nang manis apa, panas-panas pian. Jadi ulun takuni di mana jar ulun urang bejualan nih. Nah, ini pengalaman ulun anu nih. Oh, sakalinya ujar Abah Sopian tadi ulun membujurakan jua. Apa gawian kita nang di kampung itu, kita berbuat baik, ditampaiakan Tuhan jua di sana. Itu bujur, Pak Haji ai. Nah, jadi tadi kisah sidin nang menggiring sapi tadi ada jua. Kenapa ja sidin menggiring sapi ke Padang Arafah tu di luar pada area? Sakalinya ja limbah anu ingat, tebawa sapi urang takambuh. Nah, waktu sidin baingun sapi. Nah, artinya kita nang Pak Haji, ulun mau memotong sedikit nah lah. Boleh, boleh, boleh. Ada kawan ulun, kawan ulun di anu, di Sungai Tuan tu, Pak Haji ai. Inggih. Ini bekisah, jadi di Makkah sidin, aku kan tapaluh kalau Pak Haji lah, jar lah. Iih. Waktu sidin anu, waktu haram sidin kada mau menu, kada mau tapaluh tu awak. Iya, kada mau, bujur tu. Awak nih. Baju sidin atau aja baju sidin nang putih tu sidin. Artinya baju tu anu, Bung Herman ai, kada anu, kada ditapas gin kada bebau. Inggih. Nah, itu tanah suci. Pas bulik sidin anu ka Indonesia, Jakarta sidin langsung ubah baju tu. Kuning langsung. Jadi langsung sidin babalang tu nah. Babalang tu, Bang. Jadi tampai dipelihara Tuhan di situ anunya. Tanah sucinya itu. Iya. Tapi itu bagus tadi kisah abah pian tu, menarik banar tuh. Artinya sidin, artinya sembahyang subuh, kada sawat anu tulak pesawat tadi. Inggih, sempat manu itu manamui ading sidin. Nah, namui ading sidin. Artinya ading sidin tadi lalu bekisah, kenapa pian, Kak, di anu, di Mekah ada. Nah, kan itu menarik banar tuh. Langsungnya bekisah sidin ke rumah tuh nah. Itu limbah datang haji ya bekisah lah? Mbah datang langsung mulai 2014 anu Ji ai. Oh, 2014. Ulun 2019 berangkat semalam. Inggih. Nah, pian sudah berangkat lah, Bung Herman? Itu aja, Pak Haji, makasih, Pak Haji lah. Waalaikumsalam, nggih. Waalaikumsalam. Salam Raya. Yo. Mbak Heda, assalamualaikum. Yo, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Rame dah ya bakisah haji deh. Inggih, rami. Inya tuh jar urang tuh apa nang kita gawi di sini ditampaiakan urang di sana. Ya, bujur. Nah, artinya dari kisah makhluk Allah nang dahulu mulia, lalu menjadi orang terhina, nang terkutuk, ini menjadi pelajaran bagi kita. Jangan sampai bahinggap sifatnya nang ini nah. Bila nang ini bahinggap, itu kena merusak hati kita. Nah, supaya tahu dah kita sairakan. Nah, kita dangarakan. Nah, kena ada kada basair pulang aja, makanya madihin kisah basair atau sair bakisah. Nah, kita kisahkan. Bermula iblis makhluk-makhluk langit, taat wan Tuhan kadalah rait. Jiwanya bersih, dosa sedikit, lawan Tuhan cinta barikit. Bermula Allah ingin menciptakan seorang khalifah bernama insan. Nabi Allah Adam penuh kemuliaan. Iblis merasa dia tersingkirkan. Seluruh malaikat disuruh sujud. Iblis sangit, hati barajut. Padahal dahulu taat dan sujud. Akhirnya rahmat iblis dicabut. Perasaan cakah menguasai iblis. Iman di dada akhirnya terkikis. 6000 tahun ibadah talbis. Iblis tersingkir, dendam terhiris. Saidina Ali, beliau berpesan, sama-sama ambil pelajaran. Apalagi dalam kehidupan, mudahan berkah sabarataan. Abah Sopian tadi berkisah perihal Pak Haji keadaan di Mekah. Karena merasa urang nang cakah, pada akhirnya diperlihatkan Allah. Kisah Bung Herman si lain lagi. Orang tua beliau mengantar haji. Belum sampai pesan diterima akhi. Salatlah subuh, tandalah bakti. Akhirnya Allah memperlihatkan di tanah suci penuh keberkahan. Abah Bung Herman salat sendirian, saudara beliau diperlihatkan. Nah, itu dah syair spontan. Dari mendangar, kita syairakan. Langsung disyairakan. Langsung disyairakan. Inggih. Sampai Hilda kada ingat diri lagi. Asik banar mendangarakan syair nih kalau nah di malam hari ini. Jadi dangsanak barataan, nah, Pro 4, di mana haja bisa mendangarakan, baik nang di Martapura, di Banjarbaru, di Marabahan, sampai dah semalam tu aku ke Pulang Pisau. Inggih. Kawa ditangkap ja lagi. Kawa lah. Iih. Kan kemarin lawan Abah Kepsta kita. Nah, waktu ke Palangkaraya. Jadi aku himung banar mendangar Pro 4 nih sudah naik frekuensi anunya sudah nih lah. Nah, mudahan ini bisa menghibur barataan lawan jua memberi pencerahan. Nah, jadi kita iblis nang cakah itu jangan digambarkan negatif. Kita lihat dulu sejarahnya. Oh, ternyata ini orang baik asalnya nih. Orang nang taat, orang nang tunduk lawan perintah Tuhan. Karena sifat ning itu ja nang mahaur. Lalu nang 6000 tahun tadi digugurakan, dicabut Tuhan. Jadi kita kada boleh jua bacakah-cakah, merasa paharatnya, inda musti tadi, merasa lebih baik dari orang, merasa lebih kuasa. Nah, jadi hati-hati. Karena sabarataan itu dah ai titipan haja. Bujur, sabarataan titipan. Nah, sabuting aja lagi karena artinya diambil Tuhan. Nah, waktu pun titipan jua kita. Inggih. Handak aja pang lagi menambahi. Handak banar. Banar. Asik banar sudah lagi ya kalau. Nah, karena kita tadi awal kisah bemadihin, nah aku tutupakan, kita tarik kesimpulannya. Iya, silakan. Dari kisah tadi kita ambil kesimpulan, sikap cakah kita tinggalakan, akan menghancurkan itu kebaikan. Karena cakah hati kita karigatan, mari sama-sama kita renungakan. Iblis nang cakah baibadahlah ribuan, 6000 tahun manurut hitungan. Mudah-mudahan membari palajaran sebagai urang beriman. Bahati-hati itu awan godaan. Mari sifat cakah sombong kita tinggalakan. Terima kasih Abah Sopian di Pelaihari. Kisah sidin tadi menyentuh hati. Hati-hati amun baisi sapi, jangan sampai tamasuk awan kita nang dimiliki. Balum barelaan tabawa naik haji, ke Musdalifah Mina kena dilewati, tapi tasasat sidin saorang diri. Ini pembelajaran kisah Abah Sopian nang di Pelaihari. Kisah Bung Herman ini penuhlah makna. Luar biasa tadilah kisahnya. Abah sidin mengantarakan saudara barangkat haji. pesan cagar ditarima. Balum sampai tulak ka bandara, waktu sholat subuh itu sudah tiba. Ternyata dangsanak sidin sudah mengudara. Di tanah suci diperlihatkan Tuhan yang kuasa. Abah sidin sembahyang di Makkah sana, Masjidil Haram nang mulia. Luar biasa kuasa Tuhan kita. Mudahan keikhlasan itu terus menerpa. Terima kasih awan pendengar barataan. Salah dan hilap mohon ulun dimaafkan. Kisah ini syair jua dibawakan dengan ading Helda nang mandampingakan. Mudahan kisah iblis jadi bahan renungan. Jangan sampai tergoda akhirnya rugi barataan. Ilahi awan basatup langsung berhenti. Nah, sudah kita dengarkan tadi Madihin Syair Bakisah hari ini, edisi hari Selasa di 6 Agustus 2024. Mudah-mudahan Madihin Syair Bakisah malam hari ini bermanfaat gasan kita sabarataan. Terima kasih Bapak Anang. Sama-sama. Untuk malam hari ini kita jumpa Selasa depan kena pulang insya Allah. Kita pamit. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. FM 87,7 dan 99,6. Pro 4, Suara Budaya Banjar.